Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy walok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad apanggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaay pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panakimisak. Amen.
ulitin tayo ti agkanta. Tano, di na umul nga misa. Magtutubo kayo nga nalay nga video okay, kada ag TikTok, kada agkanta ti amin. Ti misa ket naragsak ken na santuan. Kantaan tayo siguro da jay amo yung nga nalaka. O come all ye faithful. Sa tayo to'y sarono da ita. Tagkanta tayo ti rugrugi ke misa ti na impatsokan na bartek. Kanta tayo amin datag. Kanta tayo amin. O come all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. So come let us adore him. O come let us adore him. O come let us adore him, Christ the Lord. Sing choirs of angels, sing in exhortation. Sing all you citizens of heaven above. Glory to God in the highest heavens. O come let us adore him. O come let us adore him. O come let us adore him, Christ the Lord. Yes, Lord, we greet thee, born this happy morning. Jesus, to thee be glory given. Word of the Father, now in flesh appearing. O come let us adore him. O come let us adore him. O come let us adore him, Christ the Lord. Nitipon-tipon tayo amin. Nagdaydayaw ken ni Apo Dios. Ti kanta ket kanta nga pagdaydayaw tayo ken kuana. Natay amin. Kantaan tayo umay kay Kristiyanos. Amin tayo. Umay kay Kristiyanos, agragsak tay amin. Umay kayo sa di Belen. Hintay kita nayanaken ni Jesus. Hintay nga daydayawen, hintay nga daydayawen, hintay nga daydayawen ni Jesus. Ragudat na'y duma, dagiti pastores na panda nagdardaras idiay trukib. Datun ken sagot ti indain kuyog, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen, intay nga daydayawen ni Jesus. Anak ti Diyos Ama, Diyos nga wan tungpal na timmao kada tayo dito'y daga. Kas maladaga nagparangen ni Jesus, hintay nga daydayawen, hintay nga daydayawen, hintay nga daydayawen ni Jesus. Gapulay ti tao, rigat linak amna, ayat met ngaruti itden tayo. Dayaw ken yaman, intayo idaton, hintay nga daydayawen, hintay nga daydayawen, hintay nga daydayawen ni Jesus.
Tunggal agkanta tayo iti kanta panglukat, dati iti pagrubuatan, iti agtao, iti puso tayo nga panagdaydayo, ken panagyaman ken kuana. Agramrambak tayo pelang iti Paskwa ti panakaypas nga iti Apo. Naragsak nga kanta ti rambakan tayo apada-pada. Sangsang kamaysada tayo, amin ikanta tayo. Rambakan tayo apada-pada, panakaypas ngay ti Diyos dito'y daga. Umadani tayo metken kuana, idir itay tanok ken gloria na. Ay dimtengen ati Diyos Apo, simnek kaasina kada tayo. Tati Mesyas manipod nga to, imay ngad na kipagbiag kada tayo. Rambakan tayo pada-pada, panakaypas ngay ti Diyos dito'y daga. Umadani tayo metken kuana, idir itay tanok ken gloria na. May sa arukib a paglinungan, ti kinayat na anakayanakan. Ket kulong metlaeng piman, tinapinili anagidaan. Rambakan tayo pada-pada, panakaypas ngay di Diyos dito'y daga. Umadani tayo metken kuana, idir itay tanok ken gloria na. Ni Maria Birhen ngay nana, garami meti inaramat na. Alampin ninyo Jesus na, tawani din ti sabali nga adda. Rambakan tayo pada-pada, panakaypas ngay ti Diyos dito'y daga. Nailangitan a pagpatulan, imbati ni Jesus dito'y abiyag. Intay ngad met pampanunutin, tinapakumbabain na ay ayaten. Amin. Rambakan tayo pada-pada. Amin. Amin. O ti langit imbunan nagnat, ragsak anak kalapunusan. Angheles ket ikan kantada, ti gloria Dios nga awan katimbeng na. Rambakan tayo pada-pada. Kapsot. Idaydayaw tayo ti Diyos, sirugi tayo, daytoy nga panagdaydayaw, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo, pengang kakapsut kayo, na impatso kayo ti duwa nga aldaw. Happy New Year, kadagiti nga nakimisa, idi New Year. Ti Epifania, umuna nga Domingo ti Enero,
rambak ti panakaiparangarang ni Apo Isus, ti akindaya nga simbaan, Orthodox Church, ramrambakan nan manipod-sipod daytoy, nabayagan imun unapay ngam Christmas, ni Jesus nga naiparang kadagiti amin na pagilian, ni Apo Dios nga naiparang babaan ka ni Jesus nga anak na Dios at immao, iti amin a pagpagilian, iti amin nga pulikan amin na tattao. Isu ti lawag, isu ti silaw, iti sipnget, na sipnget alubong tayo. In May, tapno bukkaan na tayo, manipod iti sipnget ti basol. Agdawat tayo ti kaasina, wayawayaan na tayo, karagiti amin na pakadagsinan kan pakarigatan, umay kada tayo mang tedbiag, lawag, kan ayat. Agbabawi tayo, kadagiti kanito nga nagdua-dua tayo kenkwana, santay nga nakita, santay nga inaklon, santay nga inawat, santay nga imburay, santay nga inranod. Si kanay baon, tapno pa imbagam, dagiti pusong agbabawi, Apo, kaasyan na kami. Si kangay may, tapno ayabam, dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Si kasidutugaw, iti magkanawan ti Ama, tapno ibabalit na kami, Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong, iti biag ngagnanayon. Siraragsak, namunawan, kan saanan nga naimpatso, idaydayaw, ikanta tayo, tidayag kan gloria ti Dios. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao ana imbag ti panagnaknakem na. Ibunan nagdaka, itanog daka pagrupaban daka daydayawen daka. Agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, di kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy arararaw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan, yan tangay sisika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan. Kumararag tayo,
O Diyos, itangal daw, imparang mo ti anak mo kadagiti nasyon, babaan ti may sa abituen. Ipaay mo kadita da kami amakamamun ken ka babaan ti pamati, makita minto tanaim na sa dayagmot sa tilangit. Gapo kan apo mi ay Kristo ng anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken magipagarikan ka ken iti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Bumangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka akas init. Ranranyag na ka ti dayag ti Apo. Kinasipnget tu ti mangbungon kadagiti dadduma a nasyon. Ngemken ka, agranyag tu ti silaw ti Apo. Addan tu ken ka ti dayag ti kaaddana, umasideg tu dagiti pagilyan iti silaw mo. Umaytumet dagiti ari, iti isisingising ti baro nga aldaw mo. Iwaras mo ti matam, ket kitaem ti mapaspasamak, aguummong dagiti tattaom, tapno agawid da. Agapunto iti adayu adaga, dagiti lalaki nga anak mo. Maubbanto akas laubbing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy, ket mapnukan to ti rag-o. Agtigerger kanto iti nagpaiduma aragsak mo. Mayegto ken ka ti sanikwa dagiti nasyon, agapunto iti balasiw ti taaw ti kinabaknang da. Pinangpangen ti umayto a kamelyo, manipod Midian ken Efa. Agapudan to ijay Seba, amangyeg iti balitok ken insenso. Ipakaamunto dagiti tattao dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Apo, agrubabto ken kadagiti abi na pagilian. O Diyos, isurum ti ari amang hukom nga awan idumduman na. Ipaay mo kaditi kinalintig mo ken kuana, tapno iturayan na sililinteg dagiti tattao. Ket ti kalintigan na dagiti maidadanes. Agari kuma ti kilalinteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaut kuma ti rangay aginggang aglidem ti bulan. Agturay ito manipod ti maysa baybay agingga iti sabali. Manipod karayan ni Frates agingga ti ungto ti daga. Agisagot to ken kuana dagiti ari ti Espanya ken dagiti purpuro. Yekto dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia ti datunda. Agrobabto dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbinto ken kuana dagiti amin na pagilian. Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti makasapol ken nabaybayan. Naasi ka dagiti nakurapay ken nakapoy. Isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Ti maibasa ket naadaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Awan dua-dua anadamag yon ababaen ti parabor ti Diyos. Ented na kanyak daytoy a trabaho ang maipaay iti pagimbagan nyo. Ing parangarang ti Diyos tinalimed a plano na ket ing pakaammo na kanyak. Saan na ipakaammo idi daytoy a palimed kadagiti tattao ngem ing parangarang ti Diyos babaen ti Espiritu kadagiti nasantuan nga apostoles ken propeta na. Daytoy ti palimed babaen ti ebanghelyo. Makipagtawid dagiti gentle kadagiti Hudyo iti bendisyon ti Dios. Kamkaming da iti isu metlaing abagi ket mairaman iti inkari ti Dios ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ti dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem ijay Judea. Idi agdama nga ari ni Herodes. Iti saan anabayag kalpasan ti panakayanak na ada mamasirib alalaki at agadaya anapan ijay Jerusalem. Sa dinutayan tinayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo sinaludsod da. Nakita mi ti bituan na nagparang ijay daya ket imay kada kami imay kami agdaydayaw ken kuana. Idi madamag dayto ni Ari Herodes nariribok iti napalalo kastamet ti tunggal maysa at taga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod dagiti panguluan na papadi ken mamaestro iti linteg ket sinaludsod da kadakwada no sadino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea insungbat da. Tadaytoy ti insurat ti profeta. Sika Bethlehem iti daga ti Huda sana sika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda ta tumaod tuken ka ti maysa a pangulo a mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sanga ili at agadaya ket kinasarita na ida iti nalimod. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bituen. Idi kasta imbaon na ida ijay Bethlehem ket imbilin na kadakwada inkay sapulen anaimbag ti ubing no masapulan yon to ipakaamuyon to kanyak tapno innakmet agdaydayaw ken kuana. Pimanaw da ket idi adada iti dalan nakita damanen ti bituen a nagparang iti daya. Kastaw na iti ragsakdaan nakakita iti bituen. Hindaldalan na ida agingga iti nagsardeng iti ngatuen ti ayan ti ubing. Simbrek da iti balay ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng daan nagdaydayaw ken kuana. Kalpasan na inruarda dagiti sagsagot da abalitok insenso ken mirra ket intedda ken kuana. Idi agawid da iti ilida sabali adalan tinagnaanda tababaan ti tagtagainep pinakdaaran ida ti Dios adidan agsubli ken ni Herodes. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayayatek nga kakabsat ko ken Apo tayo nga Jesucristo. Adupay ti lugar ditoy. Ada distance na. Umay kayo. Umuna-unay ti pakdaar nga napateg tunggal tawen kalpasan ti Ebanghelyo ti panakaiparangarang ti Apo maipakdaar ti Paskwa ti panagungar ken dadumapay a fiesta. Amuanyo ay ayatek akakabsat akalpasan ti panangrambak tayo iti panakaiyanak ni Apo tayo a Jesucristo. Iti asi ti Dios ipakdaar mi kada kayo ti ragsak ti panagungar na isu amangisalakan kada kayo. Inton maika 17 ti Pebrero 2021 Miyerkules Kurkuros
Ti panangrugi, ti panagayuno, ti nasagraduan na panawan, ti Kwaresma, 17, ti Pebrero, April 17. Into no maika-4, may kaupat ti mabilang ti Abril 2021, rambakan tayo ti ragsak ti panagungar ti piyesta ti Pasko ti panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo. Digiti agsagsagana nga agbunyag 3 ti Abril to, dajay panagbunyag da, Rabii, Bihilya, 3 tata, Enero, Pebrero, Marso, talupay nga bulan, nagiti nataengan, nga agsagsagana nga agbunyag, may kay ditoy, kano may meti panagdengagyo, sumbrek, dapat ti banger, la, pasango, may kayon, da lugar tay amin, no ayuda datoy sango makitoy no da gobernador kada artista gapulatahan ang artistan di kay agpasango siguro nagwapo agpasango kay amin gaputa na laadak mabuteng kayo uno na laad kayo ta mabuteng kay agpasango Dios ko manangasi niya dapat ito kasta da lugar tay amin nagayag takder di jay agsagana kayo ibaybayag ko ti ag sermon 2 oras hinggana nga maktangang kayo niya may kay agtugawan, tadi kay maktangan, adupay. Mangibauna man tiyo may mangsukon kada kayon. Pinabunag ko pa'y aming nga tugawan nga ikatanda di tata sumbrek kayo. Sumbrek. Sumbrek, adda amin kaimudingan tayo. Adda, sung agpaspastra kak tatata, di na ibasa, umuna, kunana. Umuna, matipon-tipon tay amin nga pagilyan ka dama giganjerwar sumbrek kamanan pastrikan nyo ida hangkay patingga gigana di da sumbrek dagijay frontliner agabog dato may makimisa dagitoy mat agguyod dang sumbrek ti makimisa mga syakti katangkenan tu ulo no tatangtangken tu ulo yog jang kay latadtan dajay katangkenan tu ulo into no 23 ti Mayo Piesta ti Pentecostes sa Junio, Piesta ti Corpus Christi na santo na bagi kandara ni Kristo. 28 ti Nobyembre, umuna nga Domingo ti Adbiento. Ni Apo tayo nga Jesucristo nga pakairokno yan ti amin na dayaw kan gloria kag nanayon nga wan ingana. Amen. Dahita ti important announcement insigida kalpasan ti panakaibasa ti Ebanghelyo iti panakaiparangarang ti Apo. Dahito iti imuno na idi nga Christmas, iso nga nagsilpo, 25, aging gana ti 6 ti Enero, dato nga sigod nga petsana, aging gana nga idikwan, tapno at ado ti makanumar, umunang Domingo ti Enero, ti panakarambaknan. Sigod nga ramrambakan da iti 3 Kings, iso nga Merry Christmas, Happy New Year, Happy 3 Kings, kung kuna da idingam, napunas dajay tati ayan ti emphasis ita ni Apo Dios nga naiparangarang naiparang kadagiti amin at tao Dios nagbalin nga tao ni Apo tayo nga Jesucristo naiparangarang epiphania revelation manifestation presentation may parang so dajay nakapinpintas nga buya dajay umuna nga maibasa nga datan ibagbanganan bumangon ka Jerusalem magranyag kagas init kinasipnget timang bungon kadagiti na dumadumang nga nasyon ngem ken ka Jerusalem magranyag to ti silaw ti Apo umasideg to dagiti amin na pagilian iti silaw mo imagine nyo dajay nga nakabimbintas sombrek nagadudalata makayon at adutay tatan nga magkimisan hangkay tumalyaw dito iti talyawin nyo hangkay tumalyaw anyo mataptapalan da kita matayo, kuryoso, bakbakitan. Dito, Italyawan da. Hindi ti makitam no makitam na yapaya. So nga mabain da nga, sumbreg ka na ta, tumalyaw kayo, kano muna ka kita matayo ko kasla CCTV. Ba nyo latan so kita andak, sumbreg, to, adupay. Ang kaya sasaklot dita, tadi da kayo may distancingan, ang kaya madanagan, awanti o may mangi-distancing kin ka dita lang, ang kaya madanagan. Kaditoy, nga matipon-tipon amin, so dahi nga, nagdakkel nga piyesta no kitaan nyo ang usumo lang iso ti tema na tema ti silaw tema ti lawag imayan adan ni Apo Jesus ngam ti ayan ti emphasis na no dijay Christmas dagiti angheles binagaanda dagiti pastores napan nagdaydayo dagiti pastores dagiti met lalaki nga tagadaya nakita da ti bituan sinurot dajay bituan
taon da jay nga mangiturturong iti panagdalyasa tayo iti daytoy nga biag bituan Angeles ada Angel de la Guardia bituan adamat bituan dagiti datoy ke mago mamasirib a lalaki damat dagiti maga mamasirib a babaket bituan ti Jimenez dagiti mati bagbagadahaan bituan ti Malas Utso Swerte Trisi, bad trip, buwisi, kakasjay. Ada bituan nga makaulaw ang usto dagi jay niya. Ada ka dati kumpormi nga mangita lo. Ada nakasabat ti pusa dakes a bituan. No nga tabaka tinasaba na wononoang lauya. Kita ano na duma ngiti bituan. Datayo bituan. No kitaan tayo mat, datayo mat ita, maawis tayo, makisinarak tayo kini Apo Isus, iti sao ken iti tinapay kan arak ngagbaling nga mismo nga ti Apo. Taan nyo dayta nga kaadda ti Dios nga pakaiturturungan tayo. Tallo-tallo. Pastores, lalaki nga mamasirib, indalan ti Angeles, pinakaamuan ti Angeles, dagiti pastores, pinakaamuan ti bituan, dagiti lalaki nga mamasirib, pagkaamuan na tayo mat ti sakramento, titipon tayo, ti sao ti Dios, ti tinapay kan arak, mismo ti Apo taanyo ket adalat ta dagiti mangidalan mangiturong ngem saan nga pamati ken saan nga madmagic ken saan nga konformilaeng nga biglang na panunumon kada amin saan ti Apo dagiti paspasamak ti panagbiag tayo dagiti marami ti panagbiag tayo kinapudno na makisasao ada ibagbagana iparparikna ti panangidalan na ken amin makita tayo rugyan tayo man dagiti tallo-tallon. Jay Angeles, indalan na dagiti pastores. Bituan, tinangidalan ka dagiti mamasiri balalaki. Imbaga na, ana imbaga dito yung nangaganyo, kita nyo dyan nangagyo. Kita nyo dyan nangagyo. Iti Ebanghelyo ni San Mateo. Iti agda mga ari ni Herodes, iti saan anabayag, kalpasan ti panakayanak na, ada mamasirib alalaki. Ana imbaga nga talo. Mamasirib a lalaki ajiti imbaga na sungada mangibaga nga upat dapay mangibaga nga 12 kaslam da 12 nga tribo 12 nga apostoles 12 ditoy aman imbaga na nga bilang apay nga rod nga nagbalin nga tradisyon tayo ket ti tradisyon ti simbaan tayo tallo gapu jay tallo nga sagot balitok insenso mirra tallo nga sagot tallo met tinangisagot tallo tay may nga ubing ate anya itayan tinagan na dagita tallo nga ari tadapi nga rod nagandan kukunana mat dagyan ang ibaga ading ninsa Gabriel ni Miguel kini Lucifer naulaw ka Mildred anya ti bagbagamon ay Mildred naulawan niya naulaw ka anya nga rod ureda kayo kadi nga daduma idi ubing kami pelaan kemang mangagmin. Ada kan talong ari. Sino di talong ari? Ni Kasper, Gaspar ti Ilocano na Kasper. Ni Baltazar, kini Melchior, talo. Di matinagandan, Melchior, Gaspar, Baltazar. Saan nga? Gabriel, Miguel, Lucifer. Apo kasyan na kami. Mildred, hanggang nga mangyaw awan. So, data. Magkita tayo. Talo. Tatangal daw, January 3, talo nga sagot. Talo nga grupo, dagiti nag-react. Talo ka nga grupo, dagiti tattao. Kadagiti paspasamak, anay pasngay ni Apo Isus sa diyay Bethlehem. Talo nga grupo, ti tattao, ti magkita. Grupo ni Herodes. Kan dagiti kidagiti pagpiggadan ni Apo Isus ni Herodes kayat na nga matay ta madanagan ni Herodes nga maagaw ti kinaari na ti tugaw nata nayanagan ti ari dagiti Udyo kasano akitan kasyak ti ari tata ditoy sungor tagturay di Palestina imperyo ti Roma isuna ti panakabagi ti emperador isuna ti aturayan di madanagan isuna ken dagiti kakadwana grupo dagiti makagurgura ken makarimon kaya da nga may dep kaya da nga matay. May kadua nga grupo dagiti Fariseo, papadi, iskriba.
Digiti panguluan ti pamati ti Judaismo, agama da nga maipasngay ka at datang Apo Isus, agama da ket kayat da nga ket iti dadya umuna ti agamak dati may kadwa awan bibiyang da, awan bibiyang dagiti expression dagtutubo nga wala lang. Dapat dagiti expression ni Mildred keber, napay keber, nya ti keber awan bibiyang, awan bibiyang. Sa Islam wala dagiti membro ti sisa nga kasta awan bibiyang na ada kano mesya Masyahi. Kita man taro patakaabay mo, ay mo gayang makita, nakamask. Awang bibiyang. Lagi awang bibiyang na. May kaalo nga grupo dagiti pastores, grupo dagiti lalaki nga naggapo di jay daya, mapandagday dayaw ka nagrukbab. Grupo dagiti mapanagday dayaw, agruknoy ti sagot, agday dayaw ken ni Apo Isus. Talo nga grupo. Talo nga sagot, nyamot da jay, balitok, insenso, mirra. Balitok, sagot nga na isang rat para iti ari, para itinatanok nga tao. Insenso, sagot, nga simbolo ti padi, agiroknoy kadagiti pagdaydayaw. So na makita mo jay asok ti insenso, panagdaydayaw. So jay padi, simbolo na insenso, ni Jesus nga padi nga mairoknoy nga pagdaydayaw pagsupapak iti ama agiroknoy iti pagsupapak iroknoy nanto mulaang ti bagina pagiroknoyan nanto mulaang mismo nga isuna tani Apo Isus nga rod ti padi altar ken kordero nga naidaton padi mira ti mira usarenda nga pagimbalsamar panagtuok panagsagaba ti simbolo na tuok suffering dahito nga Isus nga may pasngay agtutuok to matay to agungar to nadtakatan tatalo nga simbolo leksyon dagiti leksyon umuna nga leksyon sapay kuma kadagiti talo nga grupo nya tinakay grupuan tayo di umuna makagurgura makarimrimon kaya da nga idepen pukawen ni Jesus grupo ni Herodes. Grupo dagiti awang bibiyang na sangan nalami sangan na pudot awang bibiyang na. Grupo dagiti papadi, pariseyo, panguluan, ti pamati dagiti Hudyo. Grupo dagiti pastores, lalaki nga mamasirib na panagdaydayaw kini Apo Isus. Sapay ta datay jay may kaalo nga grupo. Damagam ta kaabay mo, nya grupom kunam. Umuna, grupo ni Herodes. Nya grupo ti awang bibiyang na. Kita. Nayanaken? Ada misya? Kano? Ang bibiyang na. Hanga natay, hanga si bibiyag. Hamamo, hanga natay, hanga si bibiyag. Kagudwa nga tao, kagudwa nga ikan. Mamo. Ito dyan. Uno di may kaalo, sapay kuma. Taddatay amin di may kaalo. Mapan agdaydayaw. Apay nga napang ka nagkimisa, mapan agdaydayaw. Apay nga di ka makakanta, agbubusyog pala di tiyang ko. Napsyog. Apay nga di ka makakanta, naibos titimag ko. Nagkangkanta kami ngamin. Napang kami di tingat taltalon in leming nagbidyo okay. Ay sa nga tatay kanta kayo ko pinaulit-ulit ko talo nga kanta ko na nakapshoot latta agasum di kantayo ramba kantay apada grupo nga may kadua indifferent ano ka ramba kantay apada grupo ni Herodes makaungungot no nagkapoy puso ramba kantaya pada nagapuji puso umay agdaydayaw rugi pa ila timisa makita mo no umay agdaydayaw wano umay ang paarem apay umay kag paarem ramba gandi adi mo may magpapaaram sa tila imbes nga i-focus mo kinapoy sa hapukasyan na kami Pati mo magpaaram, remba kada, manamdama. Apokasyan na kami.
Pokasyan na kami. So, sapay ko tati grupo yo, yung grupo nga may kaklo, umay agdaydayaw. Kung may tayo agdaydayaw, yung kung kunatayo, idi na pan nga tawan, sige, binigat, iroknoy tayo, ti panagdaydayaw tayo, iti Diyos. Iroknoy tayo, kada makaring tayo, Apo, itad ko amin, italag ko amin, kukuam amin, aming nga ragragsak ko, aming nga rigrigat ko, aming nga ramirik iti dayto nga aldaw, tanong balin pa nga kararag. May kadwa, hagag panunot teman tinasya at tadila kanayon nga agbalbalin tayo nga reactive. Reactive nga kamabalin tayo gamin, tapno itikas ta may kumbyene tayo ang may agdaydayaw ka na po Isus kay tattao tayo nga nasya at tibang panununahan nga panuno ni Herodes kana nga panuno dagiti awang bibiyang na agpampanuno tayo man nga kanayon iti imbag ken nasyaat nya mabaling ko nga ipaay nya ti mabaling ko nga partisipar anya ti mabalinak nga ipaay haan nga patyon no damaramidan darata datagamin ti lubong tayo ngamin agbibisane na duma-duma dya kaya nga pagsikatan hinto no ka nagarami diti bukod ng organisasyon. Ito no ka, da kami, siya, ti founder, dagiti, ito no ka, bisin lubong tayo, ti palakpak kadamin, adan organisasyon tayo, dayay sisa tayo, agbiag tayo, dayay sisa, agbiag tayo nga sangga barangayan, agbiag tayo, dayto iti organisasyon tayo, pamati, ngam dagi mabisin, ti aglalaok pa ilang nga pamadayaw, kan certificate of recognition. This is offered to Florentino Escalona, the founder of the Apokosyan na kami pakawanam. Ada na po isusun, ada ti simbaan tayon, ditan, agkuti tayon, aggaraw tayo, agaramid tayo tinaimbagan, haan nga agbirbirok pala ti komporme, datan ti pamati tayo nga pagkutsyan ken paggarawan. Ngam na mabising ka nga makikumpetensya ka kinapo isos, agaramid ka bukod mo nga grupo. Kita bagi grupo ni Herodes. Alwadam tadi kan tok baling nga grupo ni Herodes ken grupo dagiti para malanga. Para mulengleng nga kunak ididamo. Ngem tatan adadamet nga Commission on Criticism. Kita antaman na marami din data. Piliwin na marami. Kunak to pedik tatan agpanunot tayo man nga kanayon anya ti mabaling ko nga ipaay anya ti mabaling ko nga ikuti padasen tayo man kitaan tayo man dahi jay tinakanaanakom ken nagsiat nga espiritu nga anlaeng nga datay buring nget tunggal adda maidiaya dolamen pamon so kitaan nyo dagi rupa na dagi jay ket nakalidliday hana maawatan no North Pole wano South Pole wano East Pole wano West Pole rupa nga hamo maawatan. Mawatan kita dia kita nyo. Yang mawatan no na asukar wono pias. Na lakang makita je pias kita amta ka karo ureno nakamaske makita je matana. La kita amta matana no pias. Na alasem na alipunget na aripung na buringet. Makita mo no asukar kita agkuti-kuti je kiday na. Lagi tama, kuti-kuti jikiday na. Kasla naragsakan pa ita kinitam. Kasla nga roda jikan tatati bituin nga babag, bituin ka iti agsapa. Kita man takaabay mo no kasla bituin mo no kasla init. Nagita. Kasla init apaw, nagbara. Magitam na jay matanga nakabarbara, kanda jay matanga kasla cool. Mildred, cool na cool ang mata niya. Ang mata ni Mildred, very cool. Kasla malipatam nga padi ka, nukit kitaong. Nalipatam nga padi ka. Nagkagtaray kaya ti slow motion, iigid ti baybay. Sa kay agsinabat. Kita, paspas ti imagination nyo. Kita nyo? So, diyan may kaalo. Grupo tayo dagiti agdaydayaw, kung agdaydayaw tayo kini Apo Dios, inaldaw tibiyag tayo, pagdaydayaw kini Apo Dios, dagiti aramid tayo, pagdaydayaw kini Apo Dios, hanga panguntra kini Apo Dios, ken agbalin tayo kumama nga bitwen wenno anghel nga mangipasimudaag, mangiturong, mangidalan, dagiti naganak, no ikagumaan da ti agnanako magsingsingpet ipasna datag pamati saan nga para kadakwada para dayan na da dagiti naganak no makita dagiti anak ti pasnek da iti pamati sumurot ken mamuli masukog
dagiti anak nga di nga mapuputan uri ang agtagtagariya naganak no nakita dagiti anak ti pasnek ken pinget ken pamati dagiti naganak nagbiag dagiti naganak nagaramid dati na siya at san nga para bukod da nga bagi kang runaan na nagserbi ka dagiti anak da. So nga makita tayo nga nakakalkal daang no dagiti pampamilya tayo ket adda dagiti narikot nga sasaaden na san tayo met nga pabasulen dagiti naganak ngem talaga nagdakkel kayo nga tulbek ken pundasyon tapno dakay nga naganak agbalingay nga bitwen kadagiti anak yo kada kayo mga agtutubo agbaling kayo mga bitwen iti padayo nga agtutubo da kayo nga babalasa tatatakaya yung atuladen ti kinaemma ken kinasingpet na po Santa Maria agyaman tayo awan una yan ti sumayat nga babalasang nga taga Santa Cruz haan kitaan nyo rin kita kaabayo nakaimimada han nga nakiting ta sa pinda ada bungon tabado da malaki nga dagiti pakakitaan tore man ko bungonam ti trapal ta tao no talaga nga ampang talaga nya isang makita ngam nagdakkel nga banag no talaga nga dakay nga babalasang dakay nga agtutubo palagi pan yun titumunggal maysa san nga kasta ti ayat ti panagayat ket agsakripisyo ti panagayat ket kitaan na jay pagimbangan jay ayaten na san na nga dadaelen kaya ikaw jowang lalaki kung tunay mong mahal si jowang babae huwag mo siyang gawing regalo kung mahal mo ako iregalo mo sa akin alin yun alin yun aha isong mo itulok so dahil iti pakakitaak no nagduma nga napanda nagmimisa aginaldo nagrenegalo da Pebrero umaydan agaplay nga agkasar apo pakawanam so kita magyaman tayo ta ipapati dagiti babbaro ken babalasang nga kitaen ti kinasagrado ti ayan-ayat kinapateg nga talaga nga denggen ni Apo Dios denggen ti isuro na tagpaay nga pagsayatan dayta ken may kadwa jay panagbalin dagiti agtutubo nga natibker iti pamati na kina Apo Dios nga saan nga kanayon nga agpampanonot iti tali at least dagiti agtutubo tayo saan ko mga magpapagamatay ako ay Mildred anyamuten magpapagamatay ako niya laki tata at least natibker da amin ada na durugakon may kaalong aming nga boyfriend na dato yan tata datang may kaalong nga boyfriend mo danugo mo no nalukulat ako na kung so nga adagi babalasang agtraining nga dumanog ang dapat dati ipakalupkup ko di imada nga dati adalan sa lansana dati kasla datamtax na tano idanog na ko mariing da jay mariing jay lalakin iso nga maya mat iso andata talaga natibker kayo masapul nga natibker masapul nga saluwadan yung hangay ayam hanga abalbalay sudayta agbaling kayo mga bituan idalan mo nagsip nga lang orja ayan nan sa mumutigidan nga sidaan nakasipsip nga lang orja ayan nan nagparpareko lang aroden naitilab lang aroden sa mo pala baddekan daytan bangunam may kadwa kas kadagiti lalaki nga mamasirib agiroknoy tay mamet ti sagot ken ni Apo Isus anyamet ti sagot nga iroknoy tayo agreeng anda maturog tumalyaw may ketoy ko makita yung tikita dagiti maturog ibaga no yan na tumalyaw anda mo agdumdumog hanggang agtitext lang thank you kanya ti muna nga regalo friendship with God makisiningad tayo man interesado tayo man nga mang paunag ti relasyon tayo kina Apo Isus may tayo makimisag dengag tayo nga kitain tayo man tayo check upan tayo nga nalaing gayam ko kadi ni Apo Isus gayam nak kadi ni Apo Isus ada kadi na uneg nga relasyon mo kina Apo Isus dahil jay ti importante pa nga kitain tayo iregalo tayo man iregalo ken ka Apo ti panakisingad ken panakigayam ko paunagan tayo tuntunan tayo Diya gayam mo, binigat, good morning, where you na, gawayo, binigat. No awan di text nan, nakalimutan mo na ako, break muna tayo, kasi nakalimutan mo ako, nyat tadetan, kasyan na kami. Iso nga, dita,
Kita antay man ta talaga nga nakapaspas nagtay man number 1 panakigayam tayo kina Apo Isus. May kadwa panakigayam tayo ala adda dagiti special gayam yung may mayat gamin no pada-padaan nyo ti makigayam no high school ka pailaan ko makidubnubya kan limitaramon je friendship mo no awan ti boyfriend mo no awan ti girlfriend mo open friendship for everybody. Kung nakaragragsak nga enjoyam ti makigayam, tatata ubing kapay, tatata agtutubo kapay, enjoyam ti friendship, nga magagatel kameten, kat agbirbiro kameten, I love you, you love me. Ang mundo'y para sa iyo, atin, ikaw at ako at ikaw. Pukas yan na kami. Apay siya, 56 nga tawanan, jak pa'y malagbirbirok ti asawa. Hindi ka mo ani Juanita, kada Annabel, kada Amendita, hindi mo nagbirbiro na. Ang damat na tayo, 63 nga, urayan na. Idikuan, apo dimtengan tibitwan. Apo kasyan na kami. 63 titawanan. Dimteng kanya bitwan na. Apo kasyan na kami. Inya nga rodeta, companionship. Kada dyan nakakita kanya na, 73. Kasi 63 na dito baak. Iso kibkibinan na. Kibkibinan na. Kurang na lang idag kasarda ka di babae ti mga wit ta nagdakol pa iti bagina. Sut mga wit kinilakay na talakay lang aron nga nakakapkapsutan nakakutkot tungpay. Kita umlati love. Susto nga tanga love is blind. So yu ko na man idikwan niya ngagpaysun niya. Ang kita umta kaabay mo nga asawam ko talaga love is blind. Apay nga naasawa dayto iko naman niya. Apay nga tanga naasawa dayto love is blind. So, friendship kina Apo Diyos, friendship ti padatay nga tao, friendship, enjoy. Tingamin friendship ko nakaununag. Barkadam, gayam mo, ore danogam, ore pagsasawam, ore nyeter aramidam, open, awatan na ka. Genobyo, wano genobya, iturong na ka, kontrolan na ka, agawid kan. When agawid akun, papanam niya kwam bita, dita iso nga nagmadi. Nagmadi kaya, ti adda kuna lang rudon. Tinukan agin innapadan, intunukan madadail aming nga bubraan na, nanto na siya di module nan tapampanunuten na. Apay gamin, call off pa kami, call off. Call off. Ang naramang kaulaw. Iso nga, hanyo dadailan ta orasyo kuna nga rod. Naragragsak no, gayaman yo amin, kakabsa yo amin, nagragsak nga langan-langan. Mabalim mo pa yung arakupan amin. No, may sa tinubyam isula, mabalim mo ang arakupan. Friend mo amin. Oh, hello friend. Oh, friendship. Ganita. May kaalo, data. Di jay relasyon tayo makikapya. Ni January 3, di kaya pala nagkapya ang agkatugangan. Kinapya kayo ang agkatuganganan. Pamunirigaluan, ididus. Nabangles nga makaroni agasam apan nanirigaluan ni katugangan na nabangles nga makaroni so di kalmanan nagsakit ti tiyan na hanga na kami sa tatayan apo jak makamisa apay ya di manugang ko pinakanak tinabangles nga makaroni regaluan mo tinabangles nga ice cream kung mo tinanya pay ngadita may kapat kinapya may kapat kapya, isagot tayo ti kapya. Makikapya tayo kini Apo Diyos, tapno da kapya kada tayo, taano may paay tayo ti kapya. Nagpintas tayo nga isagot tayo kini Apo Isus. Daytan ande, jay sisayo, jay pamilyayo, anmuyon, dagiti nasken kan napatag nga isagot yo. Saan nga material? Langan-langan, singed. Dagita anak, kisem ni papang mo ako nak, year of Saint Joseph, year of the family, special year of the family. Kisemet ni papang mo kunak madina kayat kita na diyan namin ano diyan nakita nga mapana diyan kampusan to lugatan nyo lagpakada kayon paungwanda da diyan na tayo diyan la kaya nga ungwanda kanto na tayo kun sa mo ungwanda pa serbi na pay intuno na tay so nga kunak ito jumamet expression of love of care makigtot pay dapat diyan naganak mabainda nga mangkis diyan anak da kada mabainda pay da kayo ket dajay ka nagmay kita umpay dajay gamin ke nakit nadlawan nyo tayo sumbrekak kada kana nga sumbrek uy madlawan nyo kada sumbrekak kumapa
Apang ko pa'y kikisan. Nga pagsaksakitan tinakam dati, hanga datoy. Da nagmisa na minsan ko, agsinsin na ay jay madri. Ay, sana ako na lang. Kuna na dito mo, danya, minsan nga magmimisaak, dati mo, bakit? Sana all. Kung kuna na, kanagdakkel nga banag, dayta, dajay balbalayo, hala kayo, ipeksayo mamut, ti panagaya yung kadakwadahan, nga into numatay, akadi ko na manen, nga ulit-ulitanen, nagpapasaw kayo nga mangikabil, dajay iti, we love you. Uno, kadape dajay may nga parokya, tunggal adamatay, mapanag-speech dajay may nga kaamo. Agsangit ka, amo mo nga handag patpatang, aging gana nga natay. Iso nga pagsangitan tata, di kayo nga mi nagpatpatang. Sana lang mapanbisitahan, idinatayan, ada ikam kama na nga gatas, idisimbang pet, apay nga di mo inura ito'y gatas mo. Apay gamin nga sa mula pa inuman tata, naglado ka may parang iso nga da kayo nga anak, agnaanahon kay man, o tata, da kayo nga agtutubo, mapanyo itulod, agraman kim marayo nga manaridwid, baliktad nga rin tilubungan, nagitag tutubo, mapanda itulod, kumarayo mo, dagay manaridwid, tano kuyogan da ka na dagyan na ada, panda itulod yung bantay, ururaya na kayo ni Apolobel, mapanyo itulod da ita. Oh, nabaybayag, manipod idimayo, at ditoy, kadkadwa tayo, narik na tayo, ti ayat na, nagbaling nga nakalalagip kada kayo nga agtutubo, so pati dajay kalendaryo tayo pa yan, Apokaridad, dinto malipatan, 2020, marik na tayo, napno iti dakkel nga karit ti COVID, ngam gapo, kini Apokaridad, kanti rik na ti ayat ti ina, ingka gumaan tayo, nagbalintay nga natibker, kan na yasidag tayo pa'y kanukuana. So dayta. So nga, birukan tayo lata ta no umas asidag tayo kini Apo Diyos, umas asidag tayo tito munggal maysa, dayta ti isagot tayo. Dayta ti isagot tayo. Agriing kayon, apay nga maturog pala ti daduma, agriing kayon. Uston, takder, mamatiak, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa, iti langit kandaga. Mamati akmat kan Yesu Kristo, abugbugtong nga anak na, kan Apo tayo, at imao iti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ti Santa Maria Birhen. Nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansa iti krus natay kat na itan, imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlungal daw, imulit sa dilangit. Kat situgaw iti makanawan, ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agapuntos sa diyay nga may mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsekmet ti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kitadantumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Kumararag tayo tinaylangitan nga Ama tayo, anay nangiparangarang iti anak na, asilaw dagiti amin a pagilian. Italag tayo, dagiti unoy tayo, Apo denggem dagiti kararagmi. Idawdawatan tayo, tinasanton nga iglesia, iso nang italkan ti Apo, amang ituloy, amang iwaragawag, tinaimbag adamag, tapno kanayon kuma si Amo, ti misyon na, kasilaw ti lubong, kumararag tayo ti Apo. Apo denggam ti kararagmi. Idawdawatan tayo, dagiti saan paya na bunyagan, kinsaan paya mamati, tapno masarakan da kuma, ti dalan ngagturong, iti mangisalakan, kumararag tayo ti Apo. Apo denggam ti kararagmi. Idawdawatan tayo, ti pagilyan tayo, tapno kanayo na siririing, dagiti pagribingan, ken annong tayo kas Kristiyano dito'y Asya, ket adadupay ti maawi sa mamati ken Kristo, gapu ti pagtuladan tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggam dagiti kararagmi. Idawdawatan tayo dagiti misyonero, tapno babaen tinaanep a panagtrabaho da, maawis da iti tutulong ti adupay a Katoliko, iti amin na paset ti lubong, iti panakaysaknap tinaimbag adamag, kumararag tayo ti Apo. Apo denggam ti kararagmi.
Idawdawatan tayo, dagiti mangidadaulo, kadagiti amin na pagilyan, tapno saan da kuma amabulsek, nga agiinagaw iti bileg, turay, kendaya, no diket itrabaho da, ti panakipaay, iti kalintigan, kin hustisya, dagiti amin na tao, kumararag tayo iti Apo. Apo, denggam ti kararag. Idawdawatan tayo, dagiti masaksakit, iti bagi ken panunot, nang runa, dagiti masidigan, it ken patay, tapno masarakan da, tinamnama ken Apo Jesus a Kristo, isu ang nagsagaba ken natay, saan nagaputi bukod na abasol, ngem gapu kadagiti basol tayo, kumararag tayo iti Apo. Apo, denggam dagiti kararag mi. Dawatan mi kan man nakabalin na Dios sa babaan ti manayon panulong mo agranyag kuman ni Kristo kadakam nga ita ramrambakan mi ti panakaiparangarang na iti sangalubungan sapay kumata agtalinad kam iti silaw na amang iturong kada kami iti panakaisalakan dawati mi dito gapo kan Kristo nga Apo mi. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo makayayo iti Diyos Ama, aman na kabalin amin.
Dawatan mi apo ta kita masiayat dagitoy sagot mi yata saan na balitok insenso ken mirra ti idaton mi nudikat ni apo mi nga Hesu Kristo nga ipatulduda isumatlaengan ti iruknoy mi a sakripisyo ken awatan mi iti panagkomunyon mi isu agbiag kanagari tagnanan ngawan tinggana ti apo adda kuma kada kayo itagayo dagita puspusuyo agyaman tay iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso agyaman kam ken ka apo. Nasantuan nga ama man nakabalin katagnanan na Dios. Tay tangal daw imparangarang mo ti misteryo ti panakaisalakan mi iti sidong ni Kristo. Tapno malawagan dagiti nasyones. Tatibugbugtong anak mo idi imay akas tao amatay kat nagtaeng iti baet mi. Pinabaro na ti biyak mi babaan ti panakairanod mi ti dayag na asa na matay. Magidanggay kam kadagitangel kanarkanghel, amin na bunggoy ti langit. Ikantami timno ti panakaidaydayo mo, konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daga napnuda iti pakaidaydayawan husana iti kangatwa madaydayaw ti umay itinagan ti Apo husanay ti kangatuan. Puno unay Apo abig ka kinasanto sikat ti gubwayan ti amin na kinasanto dawatan mi nga ipaimo ta espiritum amang pasanto kadagiti adaton tapno pagbalinam kiti paimo ida kada kami mabagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana ala nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastama na kalpasan di panang rabida ng alay tikalis, nagyaman manen ken ka, sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy tikalis ti darak, dara ti barukan agnanan atulag. Iso may buyat to may paikara kayo ken iti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy apangilag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo o Apo agingga iti yaay mo. Ti panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dadi ti saklang mo kadag serbi kami ken ka. Dawatan mi Apo tada ka mamakiralod iti bagikan dara ni Kristo pagkay kaysa nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi pom Apo ti iglesia iti sangalubungan para irayam tayat na nadyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong a Obispo mi kanamin a papadi. Laglagi pom amin na pimusayan awatom ida iti sidong mo apakitaan daken ka. Ipaimumot ta kaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Kun makiranod kami kaneng gasatan a Birhen Maria ngayon ti Diyos,
kanagasat nga usay nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, ang nakapudno, ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo kan Hesus Kristo nga anak mo. Gapo kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, ititimpuyog de Espiritu Santo, iruknoy mi kan kaman nakabalin nga Ama, ti amin nadayaw kan gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Jesus, amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumunteng kumati pagariam, matungpal kumatinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakam, tel daw ito'y, tikanen mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanam dagiti utang mi, akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, dinakambay-bayan nga manugod iti sulisog, salaka na kamket iti dakas. Isalaka na kami apo iti amin na pagdaksan, idem as si ayat, tagapiyam kada kami, babaan ti tulong taasim, mailisi kam kumay iti basol, may kanawa kami iti amin eriribok, kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi ak kinagasat, iyaay ni Hesus Kristo, anong isalakan kada kami. Takukam ti turay, ti panagabaling kanday, tagnanan na din to agsarday. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan yak, ti ko kada kayo, sana digiti basol, miti kitam, no digiti pamati, ti iglesia. Kirika sumayan nurot iti pagayatam, ipaimo ang si iti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kanagari, tagnanan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, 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 kapya. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat kami. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. At ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, ang mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo, jak may karing o may kakanya, kumiti may sarasaom, mapaimbag tuntoy kararwa.
Pumararag tayo. Apo iturong nakam kadi, iti amin a tiyempo kan diso, babaan tinailangitan apan nilaw mo. Ipaay mo kadi tabigbigan mi ti kaadda ni Kristo, iti daytoy a Eucharistia, ket mapasudi ti panangipateg ken panagayat mi ken kuana, gapo ken Kristo nga apo mi. Insigida grubat nga rod dagiti mapan dijay bantay. Ano mapan ket idanon nyo ti ayat ken panagyaman tayo di santuaryo na ken ti panagpilgrimage yo kadagiti dadumapay nga simsimbaan. Tarabayan tulungan na kayo ti Apo idi nagpagpanagidirabi iti panagdaydayo ken panagyaman iti Apo ti bihilya ti kada umuna nga Sabado ket adda mangilungalong nga amma nga 40 ket maysa barbarang no umadu dagiti grupo ti amma nga mangidaulo iti panagkararag iti nasantuan nga sakramento. Ti Apo adda kuma kada kayo agtamad kayo umawat ti bendisyon ti Dios. Ti Diyos anang yaon kada kay iti sipnget, inayaban na kay ti nakaskas daw walawag na, ibukbuk na kumaasi ayat kada kay ti bendisyon na, pasengkedan na dagita pusuyo iti sidong ti pamati, inanama ken ayat. Pagbalin na kay kumaasilaw kadagiti kakabsatyo, yan tangay na pudno kay apasurot ni Kristo, nga itangal daw nagranyag, tilawag na iti sipnget. Sabay kuma, taday kalpasan day to'y abiyag, makadanon kayo to iti ari abinirbirok dagiti mago, mabaan tayo bituan, kantinay daklan naragsak ni Kristo nga Apo, iso asilaw ang nagtaod iti silaw. Ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo bumaba, katagbati kumangagnanaym kada kayo, ken iti pamilyayo. Kablawan tayo dagiti taga ken Fermin, siyam dala nga pamilya, dagiti nga barangay, dagiti nabati nga Katoliko ken ininot barbareng agsublimot la dagiti Katoliko sadyay, sudati nang idaulo iti panakipaset. Siyam dala nga pamilya, dagiti barangay nga nagdadakkelan nga agkakapoy dagiti kamkameng da dakkel nga karit. Sa nga daluson nga tupak kadagiti taga barangay ken Fermin. Dagiti kakabsat tayo nga soldado masansan at dadalata kada dalata pa nakabagida sa nga daluson nga tupak kadagiti soldado. Kadagiti barangay Hermano, Besalan, Kalawaan, kan Bayugaw Este, kadagiti aming ayat kan panagserbida sa nga daluson na tupak. Very good. Ket irugi tayo ti agaramid iti kinaimbag na idato ng timisa intayo iti ayat kan kapya ti Apo. Sangka parokyaan iruknoy tayo ti panagyaman kan kanta panagdaydayo ken Apo Santa Maria Birhen ti Caridad. Apo Caridad taklinan ilim akay lukwan kibinen na kam nga ipan ken Jesus.
kararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyag unimbag kinasambit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesia, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong isu ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.